Ya, i bas pagi wari enda, Nde Kris pulung ka kami Tarigan mergana. Anakta senina kami, cege ras anakta ras kempunta kerina. Erkite-kiteken tenahkenndu kami bas paksa enda. Bage peraten Dibata si terjadi. Mejuah-juah, sehat-sehat kami tadingkenndu. Janah sada pengharapen kami, kam pe seh ku rumah Bapa i Surga. Jalan, Mak. Kami. Pak. Jalan di yang baik. Makasih untuk semua teladan yang udah Bibi kasih kepada kami. Terima kasih untuk 7 tahun ini Bibi perlakukan aku dengan sangat baik seperti anak Bibi sendiri. Terima kasih untuk semuanya. Kiranya kami juga sehat-sehat semua. Dila juga sehat. Kami anak dan kempu Bibi juga sehat-sehat semua. Selamat jalan, Bibi, selamat bersukacita sama Tuhan Yesus. Ke mana lagi nanti ku telepon, Mak? Siapa lagi nanti yang akan teleponku, Mak? Mama. Saya, Mama. Sehat, Mak. Sehat, kau bilang, Mak. Tak ada sakitku, Dek, kau bilang, Mak. Masih kam telepon kami, Mak, hari Selasa, Mak. Selamat jalan, mamaku. Sehat bapakku, abangku, edaku, kami semua, Mama. Ya, adi bage, enggo kap banci kita surut. Jadi man kam anak beru kami, enda alokenndu mik enda man anak beru kami, enggo banci lanjutkenndu acara. Ya, silih, apai kam erbelas kata pengalo-ngalo, ndi? Sikataken bujur man Tuhan, enggo banci kita pulung i bas jam pagi enda, janah simenaken acara kerna liturgi agi. Jadi, sitik kuturiken man banta kerina, kerna agi enda selama enda ia situhuna sehat nge, labo lit penakitna. Sesak ia i bas wari Rabu ndai pagi-pagi, janah arih kami makana ibaba ku rumah sakit, e makana baba sende ku Sentosa, jam 12 baba, e makana si babasa pe agi kami, ia ngenca berkat erdalan denga agi enda ku rumah sakit. Jadi, kami pe labo katakenna sebab akapna pe konsul saja, tapi ternyata seh i rumah sakit, ya, kondisi agi enda janah sekitar jam 5 karaben ia enggo ngadep Dibata. Jadi, bagenda me situhuna keadaan agi kami enda. Jadi, memang kami pe sengget kal nge, tapi, ya, enggo peraten Tuhan. Jadi, enda me ituriken kami sitik kerna keadaan agi kami enda. Janah sebelum e pe enggo kegiatenna kerina ikutina, baik kegiatan-kegiatan pesta, bas gereja ras si debanna kerina ikut nge ia. Jadi kuakap enda me si banci ituriken kami man bandu kerina, ntah lit kari si nungkun bage katakenndulah makana agi enda situhuna, ya, enggo kin padanna ras Dibata, langa adi kesehatenna situhuna, ya, seteh kami sehat nge. Jadi enda me kuakap sitik ibelasken kami, tambahi agi kami. Ya, sitik kal peseh kutambahken man banta kerina, kerna keadaan nande tengah-tengah jabu i bas piga-piga wari sebelum ia ngadap ku Tuhan. Jadi bagi singetken katua ndai, memang nande tengah-tengah jabu enda ia sehat nge, sehat nge. Piga-piga kegiatan kami si tuhu-tuhu mendukung kal ia. Pernah mbarenda tanggal 1 Desember lebe, em si mbelinna ku Jakarta kami i bas Natal Diakonia telu klasis. Je sehat-sehat nge ia, janah seh i Bandung enda pe sehat nge. Dage berikutna ka wari-wari seterusna pe sehat nge ia, maka i bas wari Sabtu si nderbih pe ras kang kami ermeriah-meriah i bas kerja-kerja adat kekelengen keluarganta. Jenari karabenna pe i bas wari Sabtu ndai ras kang kami ngikuti kegiatan-kegiatan Natal Diakonia si bahan Gereja GBKP Bandung Pusat. Cege dalam keadaan sehat pe seterusna, wari Minggu pe ertina ikuti ras nge kang, ras kami ku gereja, ras kami ku gereja. Janah dung i bas gereja ras ka kami ikut bas kegiatan panitia Natal, panitia Natal GBKP Bandung Pusat. Jadi, kerina kegiatan-kegiatan iikuti alu mehuli dalam keadaan sehat nande enda. Hari Senen pe bage labo lit keluhen kai-kai pe. Janah wari Selasa karaben, kira-kira jam 5, jam 6 agak sesak ia. E makana jam 5 karaben ndai agak sesak ia, ngenca iganti bajuna, istirahat medem ia. E makana hari Selasa, hari Rabu repa pagi, medak dalam keadaan sehat, sarapen denga kang kami, makan bubur bagelah ras. Janah je pe ia dalam keadaan sehat nge. Hanya memang bas hari Selasa enggo sanga ndai kin janjiken kami, maka lit rencana kami muat rujuken ke rumah sakit. Tapi perban kondisina akapna lit terganggu, pagi saja nina, hari Kamis pagi sibuat nina. Maka bagem istirahat rumah, tapi sekitar jam 11 terganggu kal akapna kesehatenna, e maka katakenna kami pe rumah nge katakenna bahwa dari ke rumah sakitlah kita kontrol, tah gua kin nge lit kuakap la enak badan gue nina. Jam 12 seh kami rumah sakit, baba ku rumah sakit Sentosa Kopo. Bagem prosesna i ja dah itangani dokter, ia ibereken oksigen. Hanya memang perban melala kal pasien, la kuakap, la sempat seh ku kamar ia, sekitar jam 4 enggo drop kal. Jam 4 enggo drop kal ia, janah ibantu pernapasan oleh dokter bage pe ras tenaga medis jah. Janah jam 5 karaben enggo ikataken dokter, nande enda melala lit. Bage situhuna keadaan nande enda nadingken kita kerina, janah ipeseh kami nge man perpulungen. Kerna keadaan si bagenda rupana, e maka serayan-serayan terusen Kopo bage pe teman-teman kerina enggo banci hadir. Janah bage perdalan nande kekelengen kami enda, tapi bagi kataken kami ndai, situhuna bagi nipin-nipin kal kami, kami tadingkenna. Alik sitik kal pe perasaan bagenda keadaan e jadi, sebab ku rumah sakit pe ningen, dalam artian ikontrol nge ningen. Bagem keadaanna maka ia enggo nadingken kita. Janah harapen kami, i bas keadaan ceda kal ate kami enda ras anak-anak ras kempu kerina, keluarga kerina, man bandu kekelengen kami, keluarga-keluarga kami, senina kami, babandulah ku bas toto gelah banci megegeh i bas menghadapi bagenda masalah si bagenda rupana. E maka kami sitik sejarah perdalanen nande kekelengen kami enda i bas enggo ia nadingken kita. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Jadi tambahi kami sitik ndai lit kekurangen kami. Jadi meriah kal ukur kami, kam enggo lampas kerina reh, janah i bas pengalo-ngalo kami mungkin si la bagi ukurndu, ya, imaklumindulah perban kami pe situasina, ya, mungkin kurang. Janah tah apai kam ndai si langa man, man kam lebe. Oi, sarapen lebe, jadi lit nge ndai isediaken. Jadi kuakap enda bas kami nari sekali nari kataken kami bujur i bas kerina kerehenndu meriah akap kami, enggo kam ndai kerina bujur. Kam kalimbubu kami si tergelar sukut, enggo sada katandu. Terusken kami man sembuyakndu. Perpulungen si ngkelengi Tuhan, kam, kami, pe kerina kita si pulung i jenda, radu ras kita ndai megi, ba kerna kelawesen nande kekelengenta bas dua wari si nderbi. Memang bagem kuasa Dibata nandangi kita. Tentu ateta min ndai langa bo lawes nandeta enda, orang tuata enda. Man kam, nina kami, khususna Bapa Kris Deli, ras pe keluarga besar kerina. Megegeh kam, senina, i bas ngaloken keadaan si bagenda rupana. Maksud kami, Dibata si mereken gegeh, mpegegehi kam. Tentuna, bagi katandu ndai, bagaikan mimpi di hari siang, nina kin. Aku sendiri pe sengget kal aku megisa. Baru denga kang kami ras arisen Sinuhaji nina Karo Dafa. Jadi, tapi bage me ia ngasup pengasup Dibata, kam ras keluarga kerina ngaloken keadaan si bagenda rupana. Memang labo banci meter. Idahndu piga-piga temanta, khususna aku pe ningku, enggo 5 tahun impalta bas Dibata. Jadi, marenda kuakap labo aku ngasup ari, gualah pagi ateku. Sabap aku pe kutandai impalta enda kitik-kitik nari, adi aku marenda sebaya ras silihta sehat. E maka, nande Kris enda sebaya ras teruhenku, ras kang ia sekolah bage. E maka, selama kita puluhan tahun pe ras i jenda, melala tuhu kenangan-kenangan si alami kita. E maka, ningku man bandu senina, ingetlah perbahanen si mehuli bas terus tepue nari senina. Alu bage maka ngasup ras pegege Dibata kam ngaloken keadaan si bagenda rupana. Jenari man kam anak kami Kris pe. Perhatiken bapandu, nakku, sada arih kam ras permain sekempu, kelengi nehken kekelengen man bapandu. Tentu kam pe sedih akapndu. Tapi adi paksa gundari kuakap sedihen e, kerina nge kita bersedih, tapi tentuna si lebih dekat bapandu, sebab sudah puluhan tahun mereka ras, anak, ya. Enda pengarapen kami, janah man kam pe senina kami kerinana, ya. Ternenen kita man seninanta Bapa Kris, ja kari ia lolah-lolah bage, ya tentuna langsung kalah kita si perkuanken, si perhatiken bage maksudku. Jadi, bas kami perbapan, enda me cakap kami, megegeh kam senina, sehat-sehat terus ku depan wari enda, Tuhan masu-masu. Perpulungen si nikelengi Tuhan, perpulungen si ermorah ate, enda kami erbelas man bandu, Pekila ras ade-ade, kami turut mengatakan sangat berduka bas kelawesen bibi. Kami pe sengget kal kila, adi nina ade, bibi Lidia lanai lit nina, sebab labo teh kami bibi sakit, maka kami pe sengget, ih, kena kai ni kami, labo lit kai penyakitna kak nina. E maka aturkenndu perberkatndu ku Bandung hari Jumat kari, jem taruhken bibi nina. Maka, bas si enda, adi inget kenangan ras bibi, sanga pe i bas Kabanjahe memang bibi enda kerina paling dekat ras mama. Paling dekat kerina ras mama adina bibi kerina nge. Baik bibi Suranta, baik bibi ini, ras bapa-bapa pe kerina rusur nge ku rumah, janah kami pe rusur ka nge ku rumah bibi enda nai bage gelarna. Jadi, bas si enda, Dek, tandai-tandaindu kami. Tandai-tandaindu kami, kita tading i Tambun. Ya. Kam labo banci ndauh arah kalak Brahmana, sebab mamakndu e bebere Brahmana. Ya. Nandeku me bibina kandung. Jadi em perdeherna, bagem kami perdeherna ras bibi enda. Sebab nande pe lalap nge si ndeherna ka ras nini biringndu. Nah, kal deherna ras biringndu, rusur hampir tiap hari bercerita bersama. Karena labo asing, adi kerina bibindu, mama-mamandu enda kerina la asing. E makana tandai-tandaindu kami, tandai-tandaindu ka pagi kerina kalimbubut e, kalak Brahman e tenenen, kalak Sitepu nakku, ya. Jadi, enda mekila megegeh kam, toto kami sehat-sehat kam. Kan bibi, bage pe ras agi-agi, terus ku kempu kerinana, sehat kerina tadingkenna. Enda me sitik bas kami nari. Kataken bujur man Tuhan. Kula ngerana aku ngatakenca Bang, ras Pak, sehat kam, ras Kak, sehat kam kerina. Kula kam kan kami enggo jah ia ras Dibata, tenang ia jah, Pak. Kita kataken bujur. Bujur sikataken man Dibata, kami tegun siparibanen, kami ras senina kami Bapa Kris Deli, kami muat beru Sitepu. Jadi, tuhuna ras perpulungenta nterem denga teman siparibanen, tapi deban rebih enggo reh, sekalenda tah dika dahinna, e maka kami ka nge enda mewakili siparibanen bage bas perpulungen Sitepu. Jadi kami bas siparibanen ngataken ikut ersedih ate man kam senina kami, Bapa Kris, impalta enggo idilo Dibata. Kami pe sengget nge nderbih dat kami berita bas perpulungen pe la lit berita sakit. Tapi langsung berita enggo idilo Dibata. Jadi, ya, mungkin enda si merandalna man Dibata man banta. Adi jumpa kita usur bas perpulungen, sehat ngidah kami impalta enda nande Kris. Nah, tapi enggo bagenda idilo Dibata, ya, kam jaga kesehatenta. Seni, ya, tadingken impalta, kita sehat terus. Jadi enda bas kami nari, bujur, mejuah-juah kita kerina. Aku tedis i jenda, gelarku Martin Sembiring Meliala, Pre Karo sekali, nande kami Materlu nari Sekeben nari. Nande enggo katakenna makana ia rimpal, nande rimpal ras bapa Bulang Kris. Em kami. E makana i bas orat tutur aku ersenina ras Bapa Kris. Agi enggo nehken padan. Lit lima si la banci ihindari kita i bas kita nggeluh. Sada, kita reh tuana, menjadi tua. Keduaken, sakit. Keteluken, musibah. Si peempatken, kecelakaan. Pelimaken, idilo Dibata. Agi idilo Dibata, prosesna sakit. Jadi setiap jelma kari lawes ngadap Dibata lit prosesna. Lima e. E makana kita dalani geluh-geluh kita enda tetap mindo gegeh man Dibata, asa ndigan kari kita banci geluh i doni enda. Makana man senina kami, Bapa Kris, Dibata nge kari si banci erbansa kam megegeh. Enda me enggo sehken Dibata padan man Agi. Makana kai pe nin kami, pindolah gegeh man Dibata. Ngasup kam ndalani wari-warindu. Bujur. Ya, seninandu, asa si je, enggo aturken kami ngerana, apai nari kap ndukin si arus ngerana. Jadi, enggo me ngerana kerina senina, silih. Merangkum dung main di sini. Kami kalimbubundu rendanken senina kami ndai erbelas, labo aloi kami. Oh, kari bas kalimbubu kari aloi kami, belas kalimbubu kami. Bujur ndi aturkenndu. Ya, jadi bagem kam kerina, ya senina kalimbubu kami Tarigan mergana, Tarigan mergana kam seninana, sepemeren, separibanen, enggo ndai kam erbelas, tek kami Dibata si ersepuh, ikenna katandu. Bujur, enggo banci kam mulih ku inganndu, gelah terusken kami.